mõlema ka jätaks siis tee äärde. No jah, kuskile siia näiteks. Kuule selle makruudi anna. Siit läheb Raplas mööda Tallinna maanteed Pangaristini. Pangaristist mööda Viljandi maanteed raudtejaama juurde. Raudtejaama juurest Inglistele. Inglistelt Nõmme. Tähendab sinna Juuru. Juurust Nõmme. Nõmmest siia Alu ringi peale ja ring tee pealt siia tagasi. Lähme teed kinni Vanad jäävad veel täitsa konditsioonis ja
palju kiirendusest. Nii, et vihm tegi siis ühte töö. Mis teha? What the hell is this? Troublemakers? You name it, I'll throw rocks at it, Sheriff. Y'all, check what just walked in. Ooh, I like the one in the red shirt with the suspenders. The light fits me. Yeah, look how stuff has black pants on. Aga on nii, et praegu toimub ilge kiirendamine. Jah, peaks toimuma. Jah. Ja, aga... Kella viiest hakkab bänd ja särkvärk ja... Praegu on käepaelte lunastamine, on põhiline atraktsioon. Jaa, aga tahagi lunastada. Ja lisaks siin on tunne jäänud kirja panna. Ja siis alustame praegu kirja panna. Kirja panna. Kirja panna. Niimoodi küll, et vihmast oleme jagu saanud, saame muudest jamadest ka, kui need üldse peaks rohkem tulema. Aga nüüd on palve niisugune, et äkki hakkate kogunema siia platsi hoolesi ja kus on saanud natuke saja pärast mängima hakkama. Tulge siia, hakkame sõitma. Nii. Kuldar.
sa lähed paiki, jah? Ma ei tea, mul on super mata. Ah, paneme sul ka siia. Kuldur, jah? Jah. G-ga või? Kõhja. Per Preit on meil siin kohal. Kus on Silver? Silver on üldiselt kõikide aeglussõidu radade hirm. Niisiis, kas võistjad on valmis? Üks, kaks ja läksime. Nii ja teine sõit. Kahest sõidust parem või kui läheb viiti asi, niin on ka kolmas sõit. Nii, võistlejad on valmis, jah? Nii, üks, kaks ja läksime. Nii, niisiis. Lähme. Ai. No nii, kas võistleid valmis on? Üks, kaks ja lähme. Loogiline on, et kaart endiga nüüd peaks saama väli. Ahaa, ja. Ja nüüd tuleb võistlejad tagasi selle... Üks, kaks, lähme. Kumb nüüd enne oli? Ei, üks, kaks, et lähme, ole. Nii, valmis. Üks, kaks ja lähme. Erkil oli raske jalg. Sarv oli ühele poole vilte ja see tolle saatutlikult said ja lihtsalt kallutas paprat mootorratturi ühele poole lihtsalt maha. Silver on esimese sõidu võitnud. Tuletame meelde, et ühest paarist Silver on juba edasi saanud. Ja nüüd, kas valmis? Nii, üks, kaks ja lähme. Üks, kaks ja sõidame. Ai. Mis? Tempod on sellele siklile sisse kodeeritud juuksel lehvimas tuules. Ainuke võimalus, kuidas sellega liigelda saab. Kiinumutid on sellest ammu aru saanud. Siia ma olin mõned teinud taunistada Sepa originaalite aus. Tulge hea, tulge siia toovetse, et saab osanud. Silver on viimastel aastatel pidanud, ei tea kui palju matse, nad kõik võitnud ilmse ülekaalu tõttu. No niin. Yksi, kaksi ja sõidame. Niin. See on jälle vist teine, aga igal juhul on see jalg, mis paha läks ja reeglid näevad ette, et Silver
soosik Silver sõidab siit järgmisse ringi, kui mitte juba. Nii, Piip ja Villu! Siin on tuntud mootorrattatootja Yamaha, valmis teinud 660 kuubikulise R-tüüpi mootorrattad. Yamaha muide olevad. Nii siis. Valmis tuleb. Kas valmis? Üks, kaks ja sõidame. Nii siis ja teine sõit. Üks, kaks ja sõidame. Kas Villu, sina võitsid, jah? Jah, Villu! Kailid sõbrad, Kuldar ja Villu, olge head, olge siia, siia pole otsa, siit hakkab asi pihta. Kuidas siin nüüd öelda, kes ees see mees? Või mis mees see on, kes ees on? Üks, kaks ja sõidame. Jah, midagi ei ole teha. Kuldar pidi unistama hetkel Villu paremust, aga teine sõit on otse kohe veel. Ja mene tea tuleb äkki kolmaski. Tuletame kõigile meelde, et kaks sõitu, kaks võitu peab olema. Kolmest sõidust, kui vaja siis. Aga kui on kohe kaks võitu, siis jääb pikemalt juttu kiin. Kas valmis? Üks, kaks ja sõidame. Villu on omandanud mingisuguse salapärase tehnik. Jah, Kuldaril jalg taas. Ja siia maal on see, ta teda väga erutav. Alane. Oli meisi Madis järgkirja pani Kuldarile. Ma sõitin antud küll. Ai, ai, ai. Läks ma kolme sõidu peale välja. Õrnem sugu. Aga midagi ei ole teha meil. Ma olen pärast ametsõitja. No vaata, mul. See on niisugune emantsipatsiooni akut teos. Võõstame ette. Ja võidate väga ära, kui tegelikult kestab kiitle või ole. Nii, kas valmis? Jää. Nii. Eks tegelikult kuulta nüüd, et kiitle sõidust. Ma täna. Tule 180 originaal, kui tegin meerega. Sõidame. Ai, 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 ai! Ootame. Ei ole valmis, ootame. Nüüd on valmis. Üks, kaks ja sõidame. See muidugi tähendas seda, et te peate siia ka hästi aeglaselt tulema. Mingi suure ringiga. Olge hea, siia võite ruttu tulla. Aga aeglaselt peate tulema siia lähema. Nii, Armeni Davidson tüüpi. Üks, kaks ja sõida!
niimoodi maha ja ära. Nii, abirattaid ei tohi ka kasutada. Üks, kaks ja sõidame. Nii, kas on vaim valmis? Üks, kaks ja sõidame! Ongi topitud. Aga vähemalt pea ei valuta, võtab palu ära. Nii, kas võistlijad valmis? Üks, kaks ja sõidame. Varku ole muidugi tore stiil seisma. Jong, jong. Järgmine jong. Üks, kaks ja sõidame. No nii, see pikk jalg. Erki ja Tom peaksid nüüd tulema sõitma. Ja sõidame. Ja siit väljus võitkena keskmel. Varpo ja Inks! Nii, ja Varpo hoia oma naha vahe, kui sa siin mingisuguse asjandusega peaksid hakkama saama ja aeglasemini sõitma. Nüüd me paneme proovile. Vaatame tõtka! Musi antakse. Võtti teine asja. Nii, kas valmis? Üks, kaks ja sõidame. Te vaadake, nagu puha. Nii, kas valmis? Üks, kaks ja sõidame. No nii! Kas valmis? Üks, kaks ja sõidame. Ai! No ja küll Varpo kiituseks tuleb öelda, et uhke hull lugu Varpo, aga ma rõõmustan, et Varpo ja Villu teile sõima
Üks, kaks ja sõidame. Üks, kaks ja sõidame. Valmis. Üks, kaks ja sõidame. Igal juhul aplausi väärt, siin ei ole mitte midagi, jääb täiesti kindlalt. No vähemalt silma järgi on küll niimoodi, et tema on täna kõige aeglasem sõit ja see tähendab kõige parem. Nüüd aga, kallid sõbrad, saate kohe kätte ka teenitud auhinnad. Ruut 15, korraldaja naab. Nii, tere ka minu poolt. Ilmselt selle kiirenduse ajal ei olnud väärt kuulda kõieti tänu sellele, et vist midagi oli selle mikriga selle vigaga. Aga täna, et siia tulite ja esimene võistlus on ka nüüd ilma kiustega ikkagi tehtud. Hakkame kohe auhindu jagama. Tänased auhinnad on meile valmistanud Sepp ja lisaks toetab auhindadega veel Saarema firma Tageron ja jäägermeister. Erki kolmas. Erki tunneb juba kaugelt ära. Suurepärane. Diplom. Uue mütsid. No nii, uue mütsid. Ja sarved, kui nagu poleks olnud, kujutad endale ette. Kui lihtsalt see käibki. Sarved oli. Jaa. Aga need on nagu nukid sameel. Nad tulevad kohe pähe taga. Kõik, selge. Nii. Toom teile koht. Kus on? Oota, ma vajan medal kaela sulle. Nii, rauvast medal. Ära sa ainult selle kujuvamine, selle pärast. On võib olla su viimane. Nii, ja loomulikult aeglusradade aastate pikkune juba aastate tagune ja ikka veel tipus olev. Silver, esimene. Silver saab ka medali, mis on peaaegu nagu kullas, suure konksuga, lisaks paperkott, kordub kasutusega. Ja nüüd... Inks kolmas koht on kahtlemata kõige stiilsem. Nii oli kahtlust ka. Aga kus Inks juba tähistab? Ole, jah. Ma viin talle ka... Kas Varpot näeb keegi? Aha, Varpo on siin, tähendab Inks peaks ka olla. Mulle oleks põhjust hakata arvama. Hea küll, las see Varpo tuleb oma teise koha. Varpo tule sa siis teise koha järgi. Mina teise koha järgi. Tule, tule siia. Tule, tule, tule. Varpole saab ka raudne medal. Valur, nõu. Ja Villu sai esimese koha. Kus on Villu? Villu on juba ka teine, kui mälu ei peta.
Aukiri kuldmedal ja jägermeistri tagerannus. Ja nüüd Rain, kus sa oled, kes sa sõitsid mootorrattaga? Ja kõige ilus on nii täna. Täiesti kindlasti. Uue mütsi ka sulle. Aitüma. Rain, üks sekund. Rain, ära mine ära. Tahtsin küsida, kas sa sõidad kuskil mootorrattaga krossi ka või? Jah. No siis on aru saada. Mis on praegu esialgu kõik, aga siit lähevad murumängud sõltumata sellest, et see muru muutub enda kuivemaks või mitte, lähevad õige peatselt edasi, meil on täna üllatud külmekülm. Ja kui siit hakkavad riiki käid, leiad üles ka Sepa, kes teeb teile kõne uue märgi või mingisuguse muu asja. Me ilmitakse, kui me kallistame. See on musikada. See pidi igast otsast hea rattada. On küll, jah. Ma olen vastupidav pidi olema. Aga muidugi KTM on selles mõttes kompaktsem ja niuke tähendab amorti käin. KTM-il on ise laamura. KTM-il nimi meil rohkem. Kurab teda. Tead, mis mulle üks külamees ütles, tuli üks korral juurde. Ütlesin, pidid kõva türaga mehed olema, kes sellega sõidab. KTM tulebki selle. Õhtul on kavas kotti lasta nii-öelda, siis kinni lasta joosta. Niin, siis ei saa kaasa kõiki lõpada, aga võib-olla kõik lasta summa. Niin siis täis kaasiga, kui kiiresti lastakse BMW. No, kotti! Sõidame!
samasugust liigutus. Eriti kevad, mida püüab tähelepanu pööratada. Noh, ligine tema teisele omasugusele. Nii, kallid sõbrad! No sí. Nii siis ja kotikene paluks ka kaasa võtta. Nii ja teise koha omanikud. Piips ja Inks. Piips ja Inks. Pagan võtta. Mõnel mehel vea. Nii, ja esimene koht Nele ja Marti. Aitu, Aitu. Marti. Paneme selle sinu kaela. No siin kasutatakse jälle juhust ja riputatakse ühtest kaela. Nii, ja loomulikult kuulub kogu asja juurde ka kotikene, millele on peale kirjutatud Rooma numbrites üks. See ilmselt tähendab esimest kohta. Lihtsalt lappad kuradi küljed ümme. Thank you.
et patsiendid ühendatakse toru abil pudeliga. Sohki teha pole võimalik, sellepärast, et kõik on näha, kas pudel on tühi või ei ole. Ajavõtt on valmis ja mõtlen, et üks, kaks ja trimpame sinna. Üks, kaks ja trimpame! Sai ehk! Üks paneb juurde! Kust on see tuleb huvitav? Ärge purki jälle panid taas. Ma kujutan ette, nendest saab mõlemast suurepärased bensukirutajad. Kujutan ette, peatab kinni teie rekka kõrval, jätke pärast arut, avastate. Kõik! Nii! Ja võitle on nelikas praegu. 33.60! 33.60! Nelikas on meil pannud märgi maha. 33! Nii, palun järgmised patsiendid, järgmised pudelid toite vedelikuga. Sama võrrega! Füsioloogiline! Sellest vahust on nii mõned inimesed kunagi rikkad saanud, et olgu peale praegu. Järgmised patsiendid on Idu ja Ahven. Toremaad, nad käisid koos praegu sõitvas. Idu. Kus me nalja teeme või? Pohki! Ma tahab teha. Nüüd magu tahaks teile praegu öelda, et paneb, kui see kõri oleks läbi lõigatud, aga olgu. Läheme, üks, kaks ja joome. Huvitav on jälgida. Kus poodi see nivoo mäng? No nii, päris tasavägi. Oi. Püsti pidi seisma mäng! Ei, nad ongi püsti, ega nad pikad ei ole. Nad on lihtsalt väiksemad praegu. Jaa, selle või... Kui Idu jõi ära! Stop! Idu jõi ära! 23.15. Peeter ja Eesti. Peeter ja Eesti. Aga samas Tors peab jooma või? Jääb. Idu siin täiutas mingisuguse uue joomispiili ja nagu sellel on sellega tomaks võetud, aga nad ei tea, et on hea või mitte. Igal juhul, kas ajavõtt on palju? Ime! Otsa kurad, otsa kurad! Peeter, ära jah! Peeter laseb meid juurde. Ei saa kurad, kus see kahaneb siin? Lihtsalt pole nii palju ruumi, kus see teid sisse vahe. Eestil on valmis! Kas Tommi? 25.04! 25.04! On seal soovi lavada või? Mulle oleks natukene Eesti veel peigutanud Idu, sa ei oleks selle häviga ennast edasi suutnud elada. Sa oleksid sõitnud oma selle käruga kuu peale. Ilmselt sealt mitte kunagi tagasi tulnud. Sinuga me teoma! Sinuga me teoma! Nii! Lüpsi masinad on samasugust voolid. Jätel minust osavusega. Kurt! Ja pole lihtsalt nii. Mina olen valmis. Võistajad. Aga nemad ei huvitav natuke. Eelistavad olla püsti. Noh, kõvad mehed. Kõvad mehed, kuidas on? Üks, kaks, ime! Vaata nüüd, kas ime sünnib. Muide. Kurad! Oh, vaht! Juba! Küll on ta tore, et ta ei ole sattunud veel kunagi ülemiste järve juurde, sellepärast ma kujutan ette, et Tallinna läks ilma jooki veeta. Tuleks lihtsalt järgmine homme hommikul, siis kui tal on pohmel, saadame ta ülemiste järve ja tal piisab sellest voolikust, võtab selle päeva jooksul tühjalt. Stop! Stop! Nii! 28.55! Vähemalt see jõlute. Idu on võitnud. Idu on hakanud idanema. 23.15 on tema praegune pikkus. Võitnud läbi või? Nii, auvinad. Idu, tule siia! Kuule, mis elu see oli? Väga hea elu. Pokkist, oled midagi kuulnud kunagi või? Pokki ei ole meeste jooki. Nii, pokki ei ole meeste jooki. Kohe saab meeste jooki siit ka. Aga palun väga. Selle võid peale nüüd võtta. Jaa, loomulikult, loomulikult. Eesti on üks tubli tõdruk.
Eestil ei ole tänase mitte esimene auhind vastu võtta. Näitab meestele silmad ette. No muidugi. Jälle kallistatud kord. Loodus auhind sulle. Ja... Peale võtta. Hakkad kallama. Tähtis on see, et ei kalla mitte maha, no, vaid sellesse kohta. Mina olen valmis. Keset no, mälu, vaid ei, laua peal. Suu. Käed lahti. Käed lahti. Ja kõrva. Öeldakse start. Käed kõrva. Läheb. Nii, mina olen valmis. Läks! Ootkusin Manu peal. Huvitav. Käed ei värise, seal otsas ole pomm ka mitte. Ja tagur pidi peab korgi keerama peal lõppu. Nii, kolme eraldi ratsuga, venga. Või ütlesin natukene liiga vara. Nii, korras. 27-77. Nautida, mitte lihtsalt kummutada. Läks! Raimo! Oh!
tühi on ju maadike, aga täis on taadike. Kui siin oli praegu küll mingisuguse salapärase karva kauga. Mine muidu! See pole! Ära mõtle! Me ei saa teile päris lühjaks suure. Rõmul lihas! Aga algus oli super! Laiem, avarad kurku! Läks! Joo! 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 Ma annan sulle Red Bulli ka kohe tagant ruumist, ära kao! Ergotuseks! No ja Varblane hüppab siia oma väikse söödakausikese juurde ja saab siit oma esimese koha kätte. Ei, aitab ühes küll! Taunistame Varblase kaali! Ja sa õhtu otsuda kannad! See ei mahu talle päeva! Palun! Nii, tänu kõikidele osavõtjatele! Before you choose me, you take a look at yourself.
call somebody time. Welcome to the world, baby, I drum along one more time. Don't you worry, don't you worry, don't you worry, 'cause I'm right here, right here, right here, right here. I'm a cheater, I'm a dreamer, I'm a liar, I'm a sinner. I'm paying my bills to keep the sun. Yeah.
on õige tugevuses, ma nii kui kohtan. Jumbi on Te siin samas sillakese pealt sellist pilti, kuidas paar selli ATV-dega tulevad sealt teiselt poolt, kõrtu poolt jõkke ja hakkavad ka jõge ületama piki jõge, sõidavad sealt jõe alt või sealt silla alt, sõidavad läbi ja siis kuskil 100 meetri pealt olivad õnnelikult loodetavasti loomulikult veest taas välja. Parem!
töös. Teine kord on kasulik suusad ära määrida. Kasutada keppe või kasvõi keppi. Läks veel paigast. 11.28. Lihtsalt keppi puudumise tõttu. Auhinnad on väärtuslik. Auhinnad on väga väärtuslik, kui siin on number 15 peale. Nii, kes on esindaja? Roosa esindaja. Eesti tuleb kohe ja võtab. Oi, meil on ju spetsiaalne kallistaja. Ta on koolituse saanud kiviõli kallistuskoolist. Kalli poid kolm, kellelgi on huvi, võib kinna sinna seda koolimisse. Ma tahan lihtsalt kallistada. Ma võtan kõik seda. Mulle mina tahan nagu kallistada. No, nüüd lõpuks hea. Oi, vaadake! Nii palju vuntse. Te saate neid vuntse muidu kleepida igale poole. Oota. Me teeme sellest pilti kuhu. Selle. Anna veel! No nii. Sobib, sobib! Sobib, sobib! Ei, mina ei taha! Erinevad minuteid, sekundid siia kirja nii. Ja kui sa paned kõige lähemale või isegi täpsema, saad pool sellest rahast kõigest sellest fondist saad endale. Õli on sees. Kõik on sees. Bensiin. Kõik mahlad on sees. Bensiin, diisel. See on nii asjalikud küsimused, ma ei oska isegi arvata. No. Ei ole. Kui kotti jookseb, siis stopper seisma. Minu siis ma võin öelda, et... 2 tundi ja 15 minuti. Ei, no see ongi minu oma. Ei, ta võtab pärast või pärasele. Emeksisteri.
mootori vahetus. Ei vaata, ma pärast lähen okay, siis hakkas kui... mõtlema segasem ja mõtlen. Siis kui ta on põlema läinud, siis ma lähen vind, aga pärast võin kindlustusse on ja mitte keegi jutle, et see minu auto ei olnud. Kõik kontrollivad hullult, mis värk on. Nimi. Ma panen... Naine. Pane blond. Sulgulis on naine, Kristjani blond naine. Blond naine pane sulgulis. Jaa, ma tean. Kuule, kui ikka vaatad, kui sul kaelas on. Lükkame käima! Ja, Rex. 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 Ja
Ja.
Hey, we did it, man. We did it. We did it. We're rich, man. We're retired in Florida now, mister. You know, Billy, we blew it. What? What? That's what it's all about, man. I mean, like, you know. Darkness at the break of noon, shadows even the silver spoon, a handmade blade, the child's balloon, eclipses both the sun and moon. Do you understand? You know too soon, there is no sense in trying. Pointed threats, they bluff with scorn, suicide remarks are torn from the fool's gold mouthpiece, a hollow horn, plays wasted words, prove to warn that he not busy being born, is busy dying. It's all right, Ma, I'm only sighing.